Bonjour, Shabab, ya'tikum al-afiyah. On va continuer chapitre 5, l'exercice 8. Le courant électrique dans un conducteur varie dans le temps selon l'expression suivante, I de t égale 100 sinus 120 pi t. Où I en ampères, T en secondes. Quelle est la charge totale traversant un point donné de conducteur de T égale 0 à T égale. يعني إذا عندنا conducteur بنقطة معينة اللي مثلا هون أو هذه سكسيون معينة إذا بدكم de variation de charge ben T égale 0, T égale 100, 1 sur 240 secondes. اللي هي définition للcourant électrique يا جماعة اللي هو dQ على dt اللي هو الفارياسيون دو شارج en fonction du temps اللي كنا عم نحكي عنها بالاكزرسيس الماضي. طبعا نحن شو بدنا quelle est la charge totale traversant un point entre deux temps. عندنا dQ اللي هي I dt والانتجراسيون بين الزيرو والكيو توتال là, l'I dt, il y a entre 0 et 1 sur 240 secondes, 200 sinus 120 pi t dt. طبعا هون سكوند وامبير هودي معلوم معنا يا جماعه. بنعمل انتجراسيون للسينوس هي موين كوسينوس بين 0 و 1 sur 240 secondes. Voilà, c'est tout simple. بيطلع معنا الكيو اللي هي 0,265 coulomb. Je pense que c'est très, très simple. Voilà, je vais faire en même temps l'exercice 12. La résistance d'une ampoule électrique est de 240 ampoules électriques. Lampe. Lorsqu'une différence de potentiel est de 200, lorsqu'une différence de potentiel de 120 volts lui est appliquée, quel est le courant dans l'ampoule? Voilà, c'est tout simple. C'est la loi d'Ohm. عندكم فوالا ريزيستانس اللي هو الامبول الكتريك اللي هي عباره عن ريزيستانس بس يقطع فيه كورون اي. طبعا لما بنرسم الكورون اي هيك يا جماعه معناتها حكما الالكترونات عم بيتحركوا بهذا الاتجاه. جوست بور رابلي يعني سي لي الكترون كي se déplacent بهذا الاتجاه. طبعا ما في داعي ابدا نرسم الالكترون، نحن بنرسم بس السونس دو كورون بس جوست لانه نحن بقلب الدرس بس لنضل نتذكر انه الكورون بعكس الالكترونات. طبعا وهيدي فوالا دلتا في لوا دوم بيقول لك يو ايجال ار اي اللي هي الدلتا في ديفرنس دو بوتنسيال اي ايجال دلتا في سور ار اللي هي 120 فولت على 240 اوم ايجال 0,5 امبير اللي هي 500 ملي امبير. Voilà, merci pour votre